uyandibona tata umlibo oniqhoboshiyana ngumama nomuthile uthithayo emanfreya kwabhaca sinengxaki apha kwabhaca itela iyalahlwa unomdlomboyi awuhoywanga sicela isombululo kuloo nto tata uba ngesenza imali enkulu kakhulu singabahlali bamanfreya tata siyacela khawungena umzini womzaphi emanfreya uzokhwela nomdlomboyi ngezikhumba ezengushe esizichelayo ziyalahlwa ngizenza lukhulu ezikhumba ezithengiswa ezikhumba sidla imali enye into futhi ebengifuna ukutsho kuyo tata amaChina namaNigeria ayayithanda besisiyiriyiri ngeke uthathwa lo nomdlomboyi uthunyelwe ngapha eChina okanye eNigeria itala lenkukhu lena ibe yifeptimizer ngoba ifeptimizer yenkukhu kuthiwa yona ingumpetha ndiphinde futhi ndifuna uthetha namamphemi mamjodina lo kuthiwa kwemidlalo tata ubuthi umathi mthetho kuthiwa wemidlalo hayi ke mntaka avudlala uswim ngabantwana balapha balentalente abantwana balapha emanfreya uswim ngamagqabatoti umamphuci ngumgusha ngungcibe nguthinti ngamatoyi kube uqubha andithi aqubha uswimming pool hayi swimming pool andithi ngayo mina kube ukuthinta okanye ukuthimba impuku kube izingcondo kube ngumasikhosi awudlala umzulu namasikhosi ungumpetha kuphinde futhi kube ngutoni futhi kube ngungcekelela bese isketch sikaYesu ade besiza abantwana balapha kulelali abe besiza abantwana balapha sketch sikaYesu bangumpetha nje bangangunumber 1 ndiyacela ke tata khawuzobona imanfreya le kuyenza wena nomdlomboyi khawuza imanfreya ungayideli imanfreya yakudinga nyale kwecala nomdlomboyi khawuze uzobona lento abanomdlomboyi abathanda